Noj zeej zwm puas ua rau koj yuag no ces caw koj los saib ntawm no na. Muaj coob leej ntau tug nej kuj noog tuaj rau kuv hais tias niam laus es yog li ntawd zeej zwm xwb es yus twb rog rog tseem noj ces tsam haj yam rog no yom. Teb li no rau nej, nws tsis yog tshuaj yuag na, tab sis mas nws yog ib yam khoom noj khoom haus kom koj txaus txaus dag zog na, es koj tej leeg tej pob txha haj li loj tuaj muaj zog es koj thiaj nqes tau koj cov kua roj thiab wb yuav qhia kev noj kev haus rau koj. Thiab tsis tas li los kuv yeej kav hais rau nej tias cov no ces yog koj rog xwb no ces txhob txhawj kiag os na. 100 tus haus ces yeej 100 tus yuag, 200 tus haus ces 200 tus yuag xwb os na. Tsam koj nqaij ntsha haum es koj thiaj yuag, koj nqaij ntsha tsis haum tsis yuag no yom. Kuv hais rau nej tias nqaij ntsha haum tsis haum los leej twg haus lawm ces yeej yuag xwb xwb li os. Ho qhov tias yuag ntau thiab yuag tsawg no ces nws yuav fum thuam tus tib neeg na. Yog koj rau rau siab kiam tsim thiab mloog li wb hais, mloog li wb qhia no ces ib liam tseem no koj yuav yuag li tias 6 kiv mus txog 10 kiv na yom. Ntawm kuv tus kheej no ces kuv haus tas ib liam tseem ces kuv kuj yuag tau yog 10 kiv na. Ho kuj muaj coob leej ntau tus lawv haus tas ib liam tseem lawv kuj yuag tau 5 kiv 6 kiv ua li ntawd thiab xwb yom. Ces qhov no yuav fum thuam yus tus tib neeg os na. Es nej leej twg tab tom maj maj puv puv rog rog, nej siab ib me li cas muaj pes tsawg kiv, nej xav nqes roj nqes kiv no ces sau nej kiaum kauv kaw nam tuaj hauv qab no mam qhia rau nej na. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj qhia kev noj haus hlub tus kheej nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, zoo siab txais tos.